BJP tangwi o je Cockroach Jonta Party rokno aswk kirina nangkhna. Borokni je Twitter je account tongmani borok hack khai rwkha ba tangwi swnam wansuk kaisa Sixth Schedule sanmani somoyo je o BJP ni government rok tangwi bono jail o dana nangkhna chwng nugwi tongo je buini dophani borok buini je chini Tripura o je bortoman CM bo bahai khe chini dopha bai chini dophano bahai khe thwngwi tong. Last time o norok nukkhana je Bisramganj o kaisa chini ADC jaga, chini jut ADC jaga, chini tribal ni jaga, chini bukung bara ni jaga no bo segwi nai aro kaisa gram panchayat swnamnai hinwi nai bo phaijak. Bubagra phaikha. Bubagra phainai bo kok sakha, tangwi illegally chini o je ADC jaga no nana nang. Chini ha bubagra jodi se a somoyo phaiya hwnkhe chwng omthai chini Tripura ni je ADC jaga rok kwbangma sekjak khamu. Ei amono sitai kwlaio, omo norok hai youth, norokni je future, norokni je thinangni bagwi norok kaham khe omtahai kokrokno, omtahai je sungmung, je sorkar, je omtahai bemani samung tongnairokno norok sungtai kwlaio. Khulumkha joto ani khajani takhuk tei bukhuk song ani o video nai tongnairokno. Hinkhe bayapsong, video ni thumbnail tai title nugwi norok saino mankhana je ang tini tamo topic no twinai ang video swnamna thangwi tong. Ao bayapsong, tini khe chwng sai manlainai Cockroach Jonta Party tamoni start wngkhna ba chini je kwbangma youth generation ni borok, chini Gen Z, chini sikla phangni borok rok tangwi o Cockroach Jonta Party o aswk involve wngna nangkhna ba tamoni kwrwngna nangkhna o Cockroach Jonta Party bai. आपकी एक गलती का इंतजार कर रहे हैं। पीस मेंटेन करना है। सबर करो। कॉकरोच जनता पार्टी के प्रोटेस्ट में हरियाणा से आए हो आप, आज हरियाणा से ही आए डायरेक्ट? भाई जी, सोनीपत अपना जिला है। सोनीपत भी बहुत दूर है। सुबह 5 बजे चला था, 7:30 बजे करीबन। भाई, भैया का साथ देना, जो भाई अमेरिका से यहाँ आ सकता है, हमको तो नहीं पता। आपको यहाँ पर भीड़ नजर आएगी और यहाँ पर आपको अभिजीत दिपके नजर आएंगे। I am very overwhelmed. मैंने नहीं सोचा था इतने लोग आएंगे और ये शुरुआत है। This is just a trailer. आपकी तबीयत खराब हुई अभी? Hinkhe oro sungtai kwlaio je present chini central government ba present je government tongmani India o je tam hinai BJP, BJP tangwi o je Cockroach Jonta Party rokno aswk kirina nangkhna. Borokni je Twitter je account tongmani borok hack khai rwkha ba ban khai rwkha India o. Tai tak recently chwng nugwi mano bortomano je present o Cockroach Jonta Party Instagram o belai massive followers nawi tongo. 22 millions follower tamni wngkhna. O je followers fake dena tamo? Tangwi o je 22 followers follow khaina nangkhna o je Cockroach Jonta Party no, abono public ni sumung. Hinkhe oro je government kirijagwi je tongo je chini Gen Z, chini je youth tongnairok, borok din ba din je protest khai tongmani rok norok nukjak khna. Hinkhe bayapsong tabuk chwng sai manlainani thanai tangwi je o Cockroach Jonta Party start wngna nangkha ba form khaina nangjak khna. Hinkhe kok majra je swkang achaimani hinkhe haisi je thangnai 15 May NEET exam je paper leak wngmani a somoyo kwbangma borok protest khaikha, aat jon borok thwikha suicide khainai. Hinkhe a somoyo borok kwbangma protest khaimano twinai je last kaisa petitions form khaijagwi nai hearing somoyo je Surya Kant hinwi kaisa education minister bo cockroach hinwi nai mung pharirkha je chini youth, chini Gen Z rokno. Hinkhe a somoino haiteno je America o achugwi tongnai khoroksa chini youth bo, bini mung hwnkha hwnkhe Abhijit Dipke, bo o Cockroach Jonta Party no headline khaikha ba start khaikha. Within 2 din ni bhitre no a je Cockroach Jonta Party hinwi je form khaimani account massive followers manwi borok bwskango agaikha. Prai 8 millions cross khaikha. 8 millions naite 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 20 millions tak hwnkha hwnkhe 22 millions Instagram o follow khaijagwi tongo. Ao borokni Kaisa chinta bhabna naidi, busuk kotor khe agai thangkha. Ao, o je party o join khainai kwbangma borok 80% youth se, mane 80% je followers omo chwng hai youth, chwng hai Gen Z, chwng hai kaisa sikla phanni borok. Hingkhe bayapsong, tabuk oro sungmung kwlai je tangwi o je Cockroach Jonta Party no borok rok aswk kotor khe follow khaina nangkhana. Ao, borokni kaisa tension tongo. Chini je youth borok ni je frustration, borokni je jolima, omo o Instagram account no khulokgwi naikhe no saimannai, bumthai bumthai Instagram o borok post khai, bumthai video. Borok kaisa kaisa topic no twinai sorkar o sungo je tangwi chini youth no job rimaya ong, tangwi chini youth aswk job maya wngwi tong. Hingkhe educations je system tongmani India o day by day, din ba din onek hamya wngwi tongo, paper leak wngwi tongo, omoni kunu jachai kwrwi, omoni kunu actions kwrwi. Amthai kwbangma sungmung o je group rogo norok nugwi manai, e je account je Cockroach Jonta Party ni Instagram account no. Hingkhe bayapsong naidi, tangwi BJP kirijakna nangkhana o je Cockroach Jonta Party form khaimani no twinai. Oro kwbangma sungtai kwlaio chini je government, chini je presently je rule khai tongnai India no, Prime Minister ba je chini kwbangma je kotor kotor position o achugwi tongnai rogo. Kwbangma nukjago chwng naidi, kwbangma corrupted neta rok nukjago je, you know, rang bai samung tangnai. Kaisa chini Tripura ni kokno sasinai recently je oko Khumulwngo je reserved 120 jon borok rokno without notifications, without any legal notice borok job rwi tongma nok nukjago. Abono omtahai rok jodi si system no follow khainai deserving person no job rwya karwi omtahai khe illegally borok job rok rwi tongmani khe sabo se joli wngnai norokno sadi. Chwng sorkar no kok sungna nango, chwng sorkar jobab ma rwnai chini youth ni, sorkar chwngno jobab ma rwnai tangwi je job chwng maya, tamoni karono chwng job maya, chwng kaisa degree holder borok. Tabuk jora naidi kwbangma India o, on Tripura to kwbangma se tongo. Tripura to taksuk jora job ni emon crisis, borok rok tangwi Tripura yakarwi nai chini Bangalore hai haste kotor o ba oino city rogo, Delhi, Mumbai, Hyderabad, chini Tiprasa bukung bara borok je youth, je Gen Z tongnai rok, borok thangwi nai sweeper kam khaio, hotel o kam khaio, restaurant o kam khaio, security kam khaio, tangwi omo wngna nangkhana. Ei abono sungtai kwlaio. Chwng nijerni state o se thangnai je 120 jon no without any notifications, without any notice, borok no job rwmani rok nukjago. Hinkhe omthai rok jodi si tang thung, chwngbo Tripura o kaisa kwrak khe Gen Z je protest khainangnai ba chwng Tripura o kaisa omthai khe Cockroach Jonta Party hinwi Tripura ni kaisa chwng kholokna nangnai. Omo belai strong khe je o je account no handle khainai bo belai no educated wngna nangnai, publicly pura openly bo bini answer rwna nangnai ba openly public no share khaina nangnai tamoni motive, o motive tamo je Cockroach Jonta Party form khaina nangkhana Tripura bo. Omthai khe chwngbo Tripura o kaisa Cockroach Jonta Party kotor khe kholokna nangnai. Ao bayapsong omono ang sana naio tini hinkhe kwbangma je corrupted borok rokno chwng system ni tikhlaima rohornai. Amtwi corrupted borok tongkha hwnkhe chini Tripura tamo, chini India tamo kunu din develop wngmaya. O video no norok nugwi mankha naisong tini 6 May naidi. Oko Delhi Jantar Mantar o kwbangma borok kuthum laikha, tangwi kuthum laina nongkhana. Sorkar no sungnan phaikha borok, sorkar no question khainan phaio. Tangwi je paper leak wngkha, tangwi Sonam Wangchuk kaisa Sixth Schedule sanmani somoyo je o BJP ni government rok tangwi bono jail o dana nangkhana. Omtahai kokrok sungmung phaio. Omtahai kokrok sungnan bagwino tini Delhi Jantar Mantar no aswk borok kwbangma khe kuthum laikha. Hinkhe Manipur ni gotona, Manipur o almost 4-6 month, 4-6 month Manipur o aswk khe danga nangmani, aswk khe nok sok chalai, aswk khe thwilai thanglai, borok rok aswk khe bwtharlai tongo. But central government kunu bono naikam khaiya ba kunu khobor India ni je boro boro khobor tongnai channel rogo norok nugwi manglak je Manipur o hai khe danga nangwi tongkha ba borok hai khe thwilaikha, ba amtwi khe protest wnglai tongkha ba Manipur o aswk khe gotona wngwi tongkha. Omo koi boro boro media channel kunu cover khaiya, omtwi hai news rokno. O oro swngmung kwlaio, tangwi chwng North East ongwi chwng North East ni borokno tangwi aswk borok ignore khai. Onyo state bai swkang khe chwng chini je North East ni borok rok aswk sujog subida maya. Tripura to mayan maya, Manipur, Tripura, Nagaland, tai kwbangma chini je Arunachal hinai ba aswk naikam khaijakya, eko central ni government bai. Omtwi hai kokrok swngtai kwlaio chwng, omtwi hai kokrok chwng swngna nangnai, bwskango phainai kiriya karwi. Ei omono twino chwng nango kaisa strong chini Tripura bo Cockroach Jonta Party no form khainani bagwi. Abo bai bwsang omono chwng sitai kwlaio chini Gen Z norok sisana nango, thuwi tang tongpai sidi. Chini sorkar, chini government chwng bai busuk thwngwi tong, omo norok sina nango. Omo norok hai youth, norokni je future, norokni je thinangni bagwi norok kaham khe omtwi hai kokrokno, omtwi hai je swngmung, je sorkar, je omtwi hai bemani samung tongnai rokno norok swngtai kwlaio, je swngna kwlaio je chini Tripura ni je youth norok le tamo tak sujora thuwi de tongkho na muktwi lai no tong senai. Norok bo sisa sidi, norok bacha sidi, bwskango phainai sorkar bai kok swngdi, sorkar no kok swngdi, sorkar no questions khaidi. Last time o je chwng nugwi tongo je buini dophani borok, buini je chini Tripura o je bortoman CM, bo bahai khe chini dopha bai, chini dophano bahai khe thwngwi tong. Last time o norok nukkhana je Bisramganj o kaisa chini ADC jaga, chini jut ADC jaga, chini tribal ni jaga, chini bukung bara ni jaga no bo segwi nai, aro kaisa gram panchayat swnamnai hinwi nai bo phaijak. A somoyo sa phaikha je chini Gen Z phaikha na chini je boro boro neta tongnai rok, chini ADC ni boro boro members je neta je oko boro boro position o tongnai rok, borok phainai swngpai mankha je tangwi norok illegally o chini ADC jaga no nana nai tong. A somoyo koi phaiya norok nugwi mankha na bubagra, a somoyo bubagra phaikha. Bubagra phainai bo kok sakha, tangwi illegally chini o je ADC jaga no nana nang. Chini ha bubagra jodi se a somoyo phaiya hwnkhe chwng omtwi hai chini Tripura ni je ADC jaga rok kwbangma sekjak khamu. Ei amono sitai kwlaio, norok tai chup ongwi achugwi ta tongdi nogo. Bwskango phainai omtwi hai je illegal samung tangnai rokno swngdi. Thaisa, thaisa, thaisa khe borok kwbangma kuthum lai kha hwnkhe, kaisa, kaisa khe borok kuthum lai kha hwnkhe onek phan mano. Naidi, kogon tongo. Thopsa, thopsa khe twi kwlai se dongor wngphu, thopsa, thopsa khe twi jomai jawi se kaisa sagor wngphu. Ao bayapsong. Omono chwng joto kaisa pal baksa khe chwng bwskango ma phainai chini youth, chini je Gen Z generation norok sisa sidi, omtwi hai illegal samung tangnai rokno norok question khaidi, omtwi hai illegal samung tangnai rokno, omtwi hai illegal bapar neta jara rang poisa ni bagwi, omtwi hai illegal samung tangnai jara rang poisa ni bagwi chini dophani borokno phalnai, omtwi hai neta rokno norok kok swngdi, omtwi hai neta rokno norok system ni bair khai rohordi. Ao bayapsong. Hinkhe tini ni o video swnammani main motive hwnkha khe haisi chwng system no follow khain tongo, but system chwng bai kunu bemani ta khai tong. Omono tini ang kisa norok bwskango tini kok sakha. Hinkhe norok tamo wansuk je o Gen Z protest khaimani omo chini bagwi kaham ni samung de na hamya? Hinkhe tei o je Cockroach Jonta Party hini form khaimani norokni bokhrogo norokni thinking ba norokni chongmung tamo, norok ang bai ani o video ni tolao norok comment khai sadi, norokni nijeni nijeni chongmung ba kwbangma borok rok oro swngwi phano mano je Cockroach Jonta Party chini bagwi kaham de wngnai, hamya de wngnai. Omo kwbangma borok rokni swngmung tongo. Hinkhe norokni bokhrogo tamo wansuk, norokni tamo chinta bhabna, norok ang bai share khai mano, norok jodi se kunu kok ang bai kwcharna muchung kha khe ani video ni tolao norok comment khaidi. Aswkno bayapsong kaham kwrwng tongpaidi, tai Tiprasa jotono thansa tongpaidi, bubagra ayuk lokthung. Tinini video aswkno, hambai.